Ассаламу Ӏалайкум, Ӏуьйре дика хуьйла, вежарий, йижарий. Дала аьтто бойла шу массеран а, вай массеран а. Дукха яра сан Митаев Ӏелера къамел, полный яздина мичахь ду те бохуш, лоьхуш, Дала гӀайли цӀе вер Ӏели, Ӏовди. Заурбеков Масудца яздина иццу книга, Дала шен хьазратехь кхийринарш аьлла. КхоалгӀа, йоьалгӀа книга ю хӀара. Кхул хьалха кхин кхоъ яьлла. «Золотая цепь», «Эвлияи, сгорающие в любви к Аллаху», Али Митаев, хӀинца хӀара йоьалгӀа яьлла. Ду чӀогӀа тамашийна хаза. Ца хуучунна, дуьххьара хезачунна инзаре хир ду хӀара, вайна-м Хьасан, Будаев, Лоьма, Масани, кхидӀа болчарна хезна а хир ду хӀара. ХӀинца карийна суна хӀара оцу Ӏелас дина къамел. 1923-чу шарахь Урус-Мартане вовшахкхетта. Нохчийчу баьхкина векалш болуш, Микоян, хьажа мел чӀогӀа фамилеш ю, Ворошилов, Будённый, Левандовский, уьш юкъехь болуш, Урус-Мартане вовшахкхетта, и совет Ӏедал хӀума къастадеш, нохчашка латта лур ду, маршо хир ю, шайн Ӏедал лело йиш хир ю, Ӏадаташ лело йиш хир ю, бусалба дин лело йиш хир ю аьлла, и къамелаш дичахь нохчий маьхьарий хьоькхуш, ура бохуш. Уьш чӀогӀа реза хилла. Оцу меттехь шена дош делла-кх Ӏелас, ша вистхила мегар дарий аьлла. 1000 стаг хилла вовшахкхетта, яздина ду хӀокху тӀехь Заурбековс. 1000 стаг хилла. ТӀаккха, хьажал, перевод еш верг Эльдарханов хилла. Мел чӀогӀа гулам хилла вовшахкхеттарг. ТӀаккха оцу Эльдархановс, Таштемир Эльдархановс перевод нийса йора боху, хӀунда аьлча цунна хаьара боху, иштта нохчийн мотт хууш буй, цигахь лаьтташ болу цхьацца болу оьрсий, нохчашна юкъехь гал ца далийтар боху цо, хьан аьлларг перевод йира боху цо. Ӏела хьала а ваьлла, Ӏелас дина къамел хӀара ду-кх. ХӀай коьрта нах, хӀай Ӏелам нах, хӀай сан ден хенара нах, хӀай махка кортош. Ӏелас даим иштта долош хилла шен къамел, адамаш дукха гулделлачохь, уьш ларарца. Аьлла дӀадолийра цо шен къамел. Со ца воллу шуна хӀинца хилла барт бохо. Делахь а сайн гуш дерг дӀа ца хаийча ца волу со. Шен аьрру куьг айдеш, элира Ӏелас тӀаккха. ХӀокху куьйга кера юкъ шайн гаре терра, хӀокху муьжгийн Ӏедало тахана шайна дуьйцуш дерг бен ца го шуна. ХӀокху куьйга тӀехье шайна ца гаре терра, кхеран кхане ца го шуна. Кхана кхара дуьйцу дерг, кхара лелон дерг ца го шуна. Матта буьххьехь моз ду кхеран, матта бухахь дӀовш ду кхеран. Тахана аьлларг кхана хир дац, кхана аьлларг лама хир дац. Тахана шаьш бина цхьа сацам хилча, кхана и хийцаш ши шай пайда шайна хиг хилча, и хийца эхь хетар дац кхана. Цхьаьллиг цхьаъ хӀара ву аьлла, вийца да волуш бац уьш. Берриш чалахь бина бу. ОтӀалвина волчу стагера хӀун дика болх хир бу аьлла хетара шуна, алийша, хӀай Ӏелам нах. Дела да мел чӀогӀа къамел ду кхо динарг, хьажахь. Наха суна бехк буьллу, аса гӀалгӀазкхашца оза безам бо бохуш. Суна хӀун бен яра Ӏаьржа хьакха а, кӀай хьакха а, гӀалгӀазкхичо а хьакха ю, муьжгичо а хьакха ю. Дела а, дина а мостагӀий ву ший а. Делахь а ворхӀ дега валлалц бийца дай болуш бу гӀалгӀазкхий. Шайн динехь мах биний бен зуда маре ца йогӀуьйту цара. Шайн дин лелош болчу цара вешан дин лело вай маьрша дуьтур дара. И башхалла ю ас лоьхург. Шуна мотт хир ду хӀокхара вай даха охьаховшор ду, вай дуьненан даьхни схьатоттур ду. Ас ма-эллара ала ду шуна, шаьш цхьа жима чӀагӀбеллачул тӀаьхьа вайх уггаре корта коьрта ву бохург кхара дӀа ца лахьвахь, вай когех, куьйгех буржалш ца деттахь, цӀий динчу аьчкашна тӀе вай ца хийшалахь. Валлахь, биллахь, таллахь, Дела езачу оцу кхаа цӀарца ас чӀагӀо ма йо шуна. Со-м цхьа дегӀ бен дацара, шайн мехкан дай хир ма дац шу, дохнан дай хир ма дац шу, доьзалан дай хир ма дац шу, шайн чуьрачу зударийн дай хир ма дац шу. Боху, аьлла-кх Ӏелас. Анастас Ивановича дийцарехь, талламашхочун декхарш кхочушдеш вара Эльдарханов, амма шеко яц нохчийн мотт хууш берш хьаькамашна уллехь кхиа хилла хиларна. Иза хууш волчу Таьштмара нийса дӀабовзийтина Митаев Ӏелин къамелан чулацам. Вот иштта хилла-кх Ӏела бохуш волу нохчийн кӀант, къонах, эвлаяъ. Иштта дӀааьлла-кх, тӀаккха цунах хилларг вайна хаьа-кх цхьа шо ма даьллинехь. Царна накъостий оьшуш ца хилла, царна дика нах оьшуш ца хилла, цӀена нах оьшуш ца хилла, уьш царна новкъа хилла.